On se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Brawl Stars. Du coup, on va commencer une game, les gars. Attends, on va baisser un peu le volume parce que c'est un peu trop fort. Voilà, du coup, les gars, c'est parti. Problème de connexion, comme ça, problème de connexion. Du coup, les gars, on va faire à peu près 2 games et je vous expliquerai après les genres de vidéos tu vois, que je vais faire pendant cette chaîne. Je vais demander à mes potes de m'abonner. Abonnez-vous si vous voulez vous abonner. Vous n'êtes pas obligé. Je vais pas aussi vous obliger, quoi. Je reste de commencer YouTube et tout, du coup, bah, enfin, j'ai recommencé YouTube. Hein? Mais c'est là la console, Ango. Du coup, les gars, je suis en train de. En vrai, c'est des quand même des jeux du début, mais tu vois, c'est pas chaud. Oh putain. Voilà, ramène-toi le costaud. Du coup, on va essayer de faire à peu près des games pour monter un peu et gagner un brawler. Allez, go! Du coup, les gars, voilà, on va gagner un peu. Ça dégage. Oh! Reste là, reste là, reste là! Reste là, gros, reste là! Gros, reste là, bouge pas! Allez, je t'allais mettre une pâtée, les gars, une pâtée. Voilà, bah, tu vois. Bah, du coup, les gars, bah, c'est bien, on va la passer en deux et on a une temps. Du coup, les gars, bon, bref, bon, ça c'est un peu le petit début, tu vois. Sinon, là, je suis déjà en train de travailler, mais c'est juste que j'arrive de faire mon temps. Alors, il y a un truc de nouveau. On part dans le shop, les gars. On part dans le shop. On voit bien que le Mortistro est sorti. Il y aura le ricochet du Gué et Wally Tropical. Bref, j'ai rien acheté parce que je vais pas mettre de l'argent dans le jeu. Même si que avant je mettais de l'argent dans le jeu. Et plus maintenant, et voilà la petite Nita qui arrive. Du coup, ça prend hyper du temps, je sais pas pourquoi. Du coup, les gars, bah voilà, bah, du coup, déjà, le brawler. On va lui jouer. Déjà un truc gratuit dans le shop, une boîte. Et, ok. Bon, du coup, les gars, on ouvre cette boîte et qu'est-ce qui nous attend? Ah, ça fait mal au cœur parce que je joue un petit brawler rare, tu vois. Du coup, les gars, on va lancer une game. On n'a pas encore un 33 fait. Du coup, les gars, on y va. Je vous ai dit, je vous ai promis 2 games. Alors, je vais les faire les 2 premières games. Ok. Du coup, les gars, voilà. Du coup, bien sûr, mon vrai compte ce sera Code Juju, tu vois. Parce que en réalité, je m'appelle Joël. Sur Fortnite, je peux aller 160, je sais pas combien. 68 peut-être. Je me rappelle plus parce qu'en ce moment, je jouais en rejoint. Parce que là, en ce moment, j'ai des trucs à faire. Maman, ma mère, elle m'a dit de faire une pause jeu vidéo, mais je veux pas. C'est ça qui est chiant. Putain, j'ai trop cru que j'étais d'ici en fait. Je partais devant, mais. Tu vois quoi. Mais elle est cool. Le gars, il est chaud. Du coup, les gars, on commence. C'est bien ça. Du coup, les gars, là. On va faire après, je vais partir de machin parce que ça, pas possible déjà. Quand même, partir pour le star, c'est chiant ça déjà. Mais je peux même touche, Moi, j'aime pas les gens comme ça. J'aime pas les gens qui forcent. Il dit attends, tu forces. C'est ouf. Dites-moi dans les commentaires, bon, j'ai pas encore d'abonnés, mais quand j'en aurai, dites-moi dans les commentaires si vous aimez bien les parents ou les gens qui, tu leur dis ouais attends je fais une live game et tout, ouais j'arrive, les gars ils sont en train de te dire, ils sont en train de te faire l'amour. Tu m'avais dit, ok, je suis pas tranquille.
Je regarde 4, 3, 2, 1, voilà. Du coup les gars, ce sera la fin de cette vidéo. J'espère que vous avez plu. Du coup les gars, passez une bonne soirée, abonnez-vous, likez, commentez, partagez. Du coup les gars, peace. Et avant que vous quittez, on va voir la petite botte. C'est genre un truc. Bon, c'est genre un petit branleur de merde. Bref. Tu vois, un petit branleur de merde, gros. Barre tabac. T'es barre tabac. Le pire des brawlers, dites-moi dans les commentaires, c'est vraiment le pire des brawlers. Mais ouais, c'est ça, foutage de gueule. Barre tabac. Du coup les gars, j'espère que cette vidéo vous a plu. Allez, peace.